Kazan tahu teh buhok songang tong mode debur mana orang naik tong lai buma tibi obo henggang ke lai terserah Ram Krishna para bum tam saged dah budoloki norok dah himaya ob tamung tamu zani ingka tamu ni hasinani oh sorry hamya engde no yakung yagrok obo senggai tangga tamu ni hasinani dokter tangki bo pula dokter tang bo iri put maya rogi kerei motoi henu angka ang ani sagu rogi kerei ingke ang tamu gai haingka ang pot pai nai shoka nai mesing nai ani nu khonggo kosok kerei kya ang tabu ke nai jang mali ang nogo no kelai ma tong khatai tamu khaine rogi sikring gangke nor kita meniasa nor dehero tamu yada yok sada sa kuda dukuman tamung angara bolongo tangi bol tanah nei tang bruang kelai khema torono ani yakung yagro obo senggi tangka busak yok ha ani sising sajang kha tidin tataneng kha bisro ka ba kha ani ang tongku tui hanyo jala pura khamang nang ma tongo ani deheri yogo sising sajang go tidin tataneng go khap rok ngbayo suk rok ngbayo tei hanyo sabayo ge bisro ka bayo ang haki mangno ani astago sorka khang haki tong mangno tam khainai no khongo ko sukri kha ani na jang mangno tabu khang no kalai nyo ma tong kha tam khainai nor bolongo tam khlanya thangman boskan the kalai tam bufang kaida kalai ne ke harabalanda kalai bahaki kalai boltana thangmani bokhrogo bol jujak ani hemtu tanya bokhongni bol phrisa kalai thangka ani hemtu tanya bokhrong bol phrisa kalai thangka hangke bol phrisa kalai thangmai paimani poreo no ang basa ni hemtu ti damsa kalai thangmani poreo ani yakung yagro bor mali an logi tongnai bororok ano ang leng ko kalai kha hangka ang lengi thangka ang silia olo an logi tongnai ro ano sosa wi yakung yagro moli wi sosa wi ano kun mo te khe ano khebi no ti phaikya tui phaimani pore no an dehero yok baikya yok bayan yakung yagro bormali ang ting te no angena ang doctor na jaka angke bo tui porikha khlai nyai kha angke bo kuno dos geri hinjago angke ang tamu hni sasinani doctor na jaka bo hai to phana ang araya ang na jaka hamliya ani no khungo ko sukri kya ang tabu akino kalai ma tong khatam khalani ozgata gi singjarang gangke nor do bol ko tana thangmani bol tani pekya bokhrogo ruzui pekya bokhrogo ruzui tongmani kuno kasliya kasila tin phano atomsa kalai thanga tana hanyo lama thik lama ka hamono lama kuno borok rei odo suja jaga saman lama kolong ma him phaimani bokhorni bor phrisa kalai kya hingkino angbo wachhabanya basa damsa kalai thangi ang lengkha ko o phrisa kalanya puro bol kalanya puro nor ke tam bom hairo wan soka puro atom sadal ko fit ngi thangka lengi thangka na ayung rok dang phai bom haing ka puro apro puila bol rudui hindu tai kalai puro ko bol phrisa kalai kya hangkino ang khasruk sang khangkino ang phrisa kalai thangmani porewi ang ulo tamu engkha ang saimaliya mokol phiogoi naimani ang kun mokol makal nugliya hanyo bolong rok se nugliya ha kormolala simiseng tong si ulo khai ani logini borok ano khosawi deherong moli bai yakung rong moli bai angko khangka apruke ang srapsa tong khangkino apur kang kisa mokol nung mahai engkha angka aroni simino ani yakung yagro sising sasang baikya yok baikya hingke bisro ka baikya dunok baikya hemi malia angi thanga hingke jagawa tikse samjane ngangke apuro noro boltan nai tonglai puro sabu tong nong logiwa nin logiwa sab tong an logi ba sini parani bororok tong ro busuk tong na tonggan sab tong bung de saimano 5 jana 6 jana busuk jana tong tonggo tabu
ani ang banya zik masa tongo hingke ani kaki tongo basui tongo asung no ta sung khor tam norok ba ke sajena ang ba ke sajena tai ke to tongo onya jago pisari tanjak ta khaw bol hingke to bo sung aro hingke ang masa hingke anang banya jung masa ani kaki masa basui masa asuk tongo ta ga eksera bo khajaka kalaiman norok do basa se abo bufang sakan bo kalaya kasile bo kalaya bol sorai bo kalaya nga basa se atom sa kalai thango ngang ke nga eksera report khaima bo norok ni kun hamya nukjagya thise khaima bo hamya nukjagya doctor naima bo rugi kri hin chaja hongke norok kita masa bom hai babi tam rokung khana nong rugi se kri haike bole norok himaya chem ekdom keram sukachai miya nangmaya tam rok babi tam khana nong sorry wo tam hone sasina ni ang ba mahai ngai thangka hangke ba tam hone sasina an ke palom mandang na tongmani sabono ba ang du sirinai tam khalasinai lukurok anu khairok jagai saijor khangke ba ang tekisa rugina jangnani ang musung phiro lukurok anu wipe sing najaka rugi hingke nor khor busing naje bor najak najaka pula purke bisra perbe doctor oi najaka bisra agor tola thang najaka na agor tola thangai najaka asa kobang man najak man kachibo rugi tongoni saimi na oma hai rugi tongo oma hai jingkha thui dera kha bisma dera kha blood pressure kabang high pressure kabang bohok samani genang obti ngko kidney nosto liver nosto amte kunu sayana angka kan dos phunung jaman kitini bo thingno tongo ni sawangka libarong ni bo kunu saya bebang thik rugi nukjagya hani hinu kangke thuyo da dos dehari yogo kangka thuyo da dos ni borok thui porikha khalakya thui porikha khaiman pore borok kuno report maya hani thui bo kaham no hani borok hon kangka to bo apru da sorry bari khok tabu da sorry bari khok aprun sai tabu da bari khok na aprun hanya tongi tongkho aprun sai tabu bari ta sorry ba aste balu ge di ba balu khangke ko yong mani bari khangke yong mani bari o yakung yang ma bari o yakung yang ma yang asung yoga asung bari o ga agin sai tabu te yoga agi ke puila kalai purung khangka yakung ni simi yogo yakung ni simi yong mang tabu kha dehero ka sabai ke bebang deher dunia no yu yogo sing sajang mo titin tatan bongo bis bokawa du no go sap sawo hinge tai bis maro go bormale ya ani nar sasung da na kena rok no khor busuk tong ani no ga ani busarok ta khung noi ang masa asung ka kri khena kri kha bo hamyang thui thanga bono botalang kha gorogo tolangai nyo opros gunor kaka bu kring ke randi batar mansa randi bata bu maya ang nong netarong na sanyi tikisa angke sasa netarok bo ani bu sarang no koto saka po ana koto khupe plai chanai kari ko angbo ke borong no ringi nyai norong kagos potro kisa jomari hodita jodi no konorok man khangke rang pusa sing ko gari bar khorsor wan jeng kisa laisu khlair di ang do sugli ang ke ba 8 bosor hamyang tong khatai se randi ang do tangi malia nor kisa no suwa bai di nene borong kisa saine dita nor buku peple nya dita do phone khlai ring di tini sarigon ring di borong sadi mai kha maya borok tam sa abon pore sing phaipiranta borok manu dahan rena dahan ria dahan borok thani han borok no to busung nage dita borok leader ba do tin phungon tin sarigon sahar di doctor naje khangke rugi kri hin chajo rong do kasipon ruksi manja ruksi kri hingangke bole ruksi rom meya haki bole deher chem himi chai meya nang maya bufang sakan bukalaya bol tlang tongmase bokrong bol sikalayu obo tamang khana tamung khabu busung saiman yang tokha borok don na tabu naijana musungjak phiru norok suba khangke do borok ma naijak nai norok suba kha do ma naijak ya norok borok no suba na musung khangke oro number jak tongo oro number call khlai di call khlai gang kina ang ba kok ma sanai gani bising tike bolo subai mano norok direct 5 bo subai mano ke tinin baga asung lai sinai jotonan hambai